En cette soirée, tournons-nous d'abord vers la parole de Dieu, car elle est notre guide et notre lumière. Lisons dans Psaume 91, versets 1 à 4. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Mettons-nous en présence du Seigneur, nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, en ce soir, alors que nous achevons cette journée, nous venons humblement devant toi pour te remercier pour tes bénédictions, demander ton pardon pour nos manquements et invoquer ta divine protection. Nous aspirons à un repos paisible sous ta garde bienveillante. Protège-nous contre toute attaque des esprits maléfiques, contre toute oppression de l'ennemi. Que cette nuit soit un moment de paix, de restauration et de communion avec toi. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous nous inclinons devant toi en cette fin de journée avec reconnaissance dans nos cœurs. Merci pour les grâces et les bénédictions que tu nous as accordées aujourd'hui, pour chaque moment de joie, de succès et même pour les défis, car nous savons que chaque épreuve est une opportunité de grandir en toi. Nous reconnaissons aussi, Seigneur, que nous ne sommes pas parfaits. Nous avons peut-être failli dans nos paroles, dans nos pensées ou dans nos actions aujourd'hui. Nous te demandons humblement pardon pour tout ce que nous avons fait qui n'était pas en accord avec ta volonté. Pardonne-nous, Seigneur, et purifie nos cœurs. Comme il est écrit dans 1 Jean chapitre 1er, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Ô Seigneur, nous savons que tu es fidèle et juste. Lave-nous de nos fautes et renouvelle en nous un esprit droit. Que cette nuit soit une occasion de commencer à nouveau, sous ta grâce infinie. Alors que la nuit tombe, Seigneur, nous te demandons ta protection. Protège-nous contre toutes les forces du mal, contre les esprits maléfiques qui pourraient chercher à nous nuire dans nos sommeils. Nous savons, Seigneur, que la bataille spirituelle est réelle, mais nous avons confiance en toi, notre refuge. Comme il est écrit dans Éphésiens chapitre 6, versets 12 à 13, « Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi, prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Ô Dieu, arme-nous de ton armure spirituelle pour que nous soyons protégés dans cette nuit. Que ton bouclier de foi nous entoure, que ton épée, qui est ta parole, soit notre arme contre toute attaque. Nous plaçons toute notre confiance en toi, car avec toi, nous sommes en sécurité. Seigneur, que nos demeures soient remplies de ta lumière. Chasse loin de nous toute ombre de peur, toute angoisse et tout tourment de l'ennemi. Que cette nuit soit un moment de repos profond et de paix divine. Nous savons que lorsque nous nous reposons sous tes ailes, rien ne peut nous atteindre. Il est écrit dans Psaume 4, verset 8, « Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me donnes la sécurité dans ma demeure. » Nous te remercions, Seigneur, pour cette assurance. Nous savons que même lorsque nous fermons les yeux, tu veilles sur nous. En cette nuit, guide nos rêves, que nos pensées soient imprégnées de ta sagesse et que nous puissions, même dans le sommeil, être en communion avec toi. Père, nous te prions aussi pour ceux qui nous sont chers. Protège nos familles, nos amis et tous ceux qui nous entourent. Que ta main bienveillante soit sur eux, où qu'ils soient, qu'ils dorment en paix sous ta garde. Seigneur, prépare-nous pour la journée à venir. Même dans cette nuit de repos, travaille dans nos cœurs. Façonne-nous pour que nous soyons prêts à accomplir ta volonté demain. Que nos âmes soient renouvelées et que nous soyons remplis de ton Esprit Saint pour affronter un nouveau jour avec force, amour et discipline. Nous savons, Seigneur,
que tout ce que nous sommes et tout ce que nous avons dépend de toi. Tu es notre source de vie, notre refuge, notre protecteur. Nous nous abandonnons totalement entre tes mains ce soir, confiants en ta miséricorde et en ta protection. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu, le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous te remercions pour cette prière du soir. Que ta paix, qui surpasse toute compréhension, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Amen. Seigneur, je crois en toi. Je crois que tu es mon Dieu, tout-puissant et tout miséricordieux, créateur de toutes choses visibles et invisibles. Je crois que tu es mon Sauveur, qui par amour pour moi a pris chair et est mort sur la croix pour le pardon de mes péchés. Je crois que tu es l'Esprit Saint, qui habite en moi et me guide vers la vérité. Seigneur, augmente ma foi. Que ma confiance en toi soit sans faille, même dans l'obscurité de la nuit. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous.
Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Mon Dieu, j'ai un très grand regret de t'avoir offensé, parce que tu es infiniment bon, infiniment aimable, et que le péché te déplaît. Je prends la ferme résolution, avec le secours de ta sainte grâce, de ne plus t'offenser et de faire pénitence. Amen. Seigneur, j'espère en ta miséricorde infinie. Je place en toi mon avenir, sachant que tu es fidèle à tes promesses. Je crois fermement que tu me conduiras à la vie éternelle et que chaque jour de ma vie est entre tes mains. Seigneur, même lorsque les tempêtes de la vie me secouent, aide-moi à espérer en toi avec une confiance inébranlable. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment, et il dit : comment Dieu saurait-il, comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose ? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais « je veux parler comme eux », voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber
et les met en ruine. Et quoi? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.